cuenta que cada vez que lo hagas en un proceso, no más. Ponte a pensar de verdad, gradualmente, si te vas caminando, si te caes de repente, ya no se sabe. O te caes medio calle, ¿quién te va a ayudar? Uno tiene un carro. Caution, bus is Claro, turning. digo lo que eres, ¿no? Caution, bus is No con eso está turning. como un joke, es seriamente. ¿Me das por ver? Sí. Eso que te dicen, pero dejas las cosas, que toma agua y come bien, mamá. Ahí luego hablo que la que eso de ir para allá con ellos, no. Si van a recoger, no va a pasar eso. Le gusta bien una cosa seria, ¿eh? Entonces, de esconder las cosas. Caution, bus Yo is me quiero turning. decir cosas que no me gustan, no preocuparse por lo que sea, no sé qué más. Pero es para tu salud. Y cuando pierdes, tratas de ayudar, no es por nada, pero simplemente es para que no te caigas, no es para ayudar. Es todo, no nomás te arranques así. No sé lo que estás pensando en cosas que uno piensa que no puedes, no es nada de eso, más que nada para que estés bien. No, Caution, bus is turning. Caution, bus is turning. Caution, bus is ¿Te van a turning. ver o te van a necesitar? Caution, bus is turning. O solo te van a decir que ay. Ajá, y luego después de eso los resultados, ¿no? No, porque tiene que ir contigo, ¿verdad? Ay, bueno. Que no vaya solo así. Ponerle la más tarde. Cuando vengas a los resultados, que vaya a terminar. Sí, porque pues, expliquen bien y a ver qué información te van a decir. Porque luego no cuentas bien, Caution, que no, bus is turning. no. Pero luego todo Caution, de bus quitarlo is así, turning. muy importante. Y también a mí se me pasa preguntas que quieres que preguntar y luego se te van a avión. Claro, como nosotros estamos, pero ahorita como está cerca, no sé qué quiere decir o qué está pasando. Claro, todos nos sentimos igual, ¿no? Que no me estás diciendo todo. Como que quieres esconder las cosas o no sé qué. Pero no. Como eso es lo que yo digo. Estamos preocupados. ¿Cuántas personas son cargas.
Un poquito de...